Ala na yung pukota maulaw tanauli na rin ganon. Ima na mamuhay. Dinang maralaman na toras nami. Manang natuwa-tuwa nami. Kasanggiya atong tiurulaw tadi baga sa sadaryon. Ala ni parmusik nami. Alu-aluhan masatuwa mata de bata. Asa tunganggiya ditiroy ditolopi. Ulaw tadi baga sa sadaryon. Maulat emak nama lo namin. Maulat emak pada nami nung atung dewek kamu bang yadon nami. Ala nong marmamanula pada nami. Saunari pe asanggia marsoba jo hami tu sian na natorop. Asa nong nirok ni nama tua asa siat jur mula-mula na tu siat jur mula topa. Nong ari bandamang godang mula-mula. La sudut ma tu godak sopa. Asal liak ma panggabean liak ma namporhasan di budin ni na dua-dua namion alani nang mga liak mahami akapino parna asapedang ma godang liati kaihut ko sudena kalau pahoku isa lagi kaisa
pinopar ni na tuto may san jobawa sude, pinopar ni siya kangan, do siya pudan, dohot, par riyan yate, dohot kawadjahe, ya, molo na patok manabi sa beida, asanggia tiur ulon nami di bagasa sadaryon, asa dapat songon ni natua-tua, asa niat doin na pagabe tumadal hositaduan. Dibudi ni ina na hinaholongan namion. Disudiak kapinoparna asanggia dapat songon na idok ni namatuay nasatahi sa uluan jala marsiololuan. Alani namalo nami bahan maljo musik na hubartusi. Tabaisa. Kita naman waing lao maniuk-niuk sudah na si Raja di ulah-ulata. Jadi diamu permusit nami. Ala neng maniuk-niuk hula-hula nami mahami. Baik kamu mah godang nah partusi.
Jadi songonema alanong ronakin akaparburota manapona bahita sonari madabinabe mahita ya kanggalengta anggiak madabol songoniro ni tua asa si torok ni daka namain na si torok ni rating na rugumma ng bulong na tutorok nama pinompar ni hula-hula na las mangihu musema pinompar ni boruna alani anong sararo anami namalo nami asa badamang ma godang sabi-sabi. Jadi ada orang susah atau hasahatan
Halo. Iya. Tiok majo anon itu terhoda. Baru tanggal rukung sada tu baru jadi tanggal suhud tu pariani suhud pasak majo tu baru pasak mamuset tanggal rukung tu baru ni tanggal suhuti ala oh bere halo bere ni asuhuton bere nunga sahat marulau maralaman ulau sarmatua ni natua namion di sudia pinupan na tujuloan narion leleng mamangolu jala horas soras asabi nuwak mapanguhatan inganan ni mual tiyo badamang mahasahatan las padamu ma tu si tiyo horas jadi dihitan marang-maranggi somai tate baru bere ibu dini ina namion tu anak nina buruna oppumarat habiahan sian huta harian bo jala di basa tuhat tado di inanami songon hami pinoparna onom halak bawa ono palak boru penguma 12 halak yanakon ni inanamion jala sude nungamar hasohota ia anak syakkangan mangalap boru nirajai boru siburian sian huta lai pinang di basa hot tuhat tado toludak danak 2 bawa sada boru jalanunga marhasototan besada bawa sada boru jalanunga dialap tuhat ta perjolo ima boru nirajai boru siburian mangalak boru mamuse sian sibolga ima boru nirajai boru jenrato di bahasa hot tuhatta ma tolu boru alai dang marhasohotat dobe ia anak si pai 2 mangalap boru masian Bandung ima boru nirajai boru ginting jala di bahasa hot tuhatta do tolu dak danak 2 bawa sada boru jala dang marhasohotat dobe ia anak patuluhon mangalak boru masian kilometer 2 ima boru nirajai boru tinambunan di bahasa hot tuhatta do opat dak danak sada anak tolu boru jalarang marhasohotat dobe ia anak si pawaton mangalak boru masian huta pacuran ima boru nirajai boru huta barat jala di bahasa hot tuhatta do tolu dak danak 2 bawa sada boru jalarang marhasohotat dobe ia anak palimahon mangalak boru sian Jakarta ima boru nirajai boru sitompul jala di bahasa hot tuhatta do sada boru jala dang marhasohotat dobe ia anak paupaton di bahasa hot tuhatta do sada bawa sada boru jala dang marhasohotat dobe boru syakkangan marhamulian matu marga nenggolan opak dak danak tolu anak sada boru boru si pai 2 marhamulian matu anak ninam boru nami sian pakat marga si manulang jala di bahasa hot tuhatta do tolu dak danak 2 bawa sada boru jala nungamar hasohotab be sada bawa boru patoluhon marhamuliam matu anak ninam boru nami sian sorkam si pai marga silaban jala di bahasa hot tuhatta do sada bawa jala dang marhasohotat dobe boru paupaton marhamuliam matu anak ninam boru nami sian Manado marga soputan
jala di basa-basa hotu hatta do dua danak sada bawa sada boru dang marhalu muliat dobe boru palimahon marhamulian ma tu anak ninam boru nami sian asmil margasi majuntak jala di basa-basa hotu hatta do sada bawa sada boru dang marhasohotat dobe boru pa onopon marhamulian ma tu anak nina boru nami sian sibolga marga purba jala di basa-basa hotu hatta do opak dadak dua bawa dua boru dang marhasohotat dobe pungu masude pinoparni inanamion anak dohot parumain pahoppu dohot nonona onopulu halak songoni ma songon taringot tujujur ngoluni inanamion debatama nama ngaramoti hita salu na mau lihat ya jadi mau lihat ya Pak nunga sekop besujur ngolunok ni hatahon ni anak bona hasuguton aka mang dohot dahinang siap pangartuan salhu naro madapoton parborha ni dahinang nataho olongyon molo songo kami idole muna pasaribu si Raja Gora turuk dohami marhabu ni roha disiala partuaon parmodingon ni dainangon molo ningok do begitu roy batu sedikit langot tinada mulai dok si merdali-dali nga komadani dainang baru tapu bulu no jadi lokok do di bagasan rohan do parningotan nah tapi nang jupai bedo dainangon anggo wajah na terbayang do alanunga di laon nyari salilingon sapi 40 tahun may Bandung rotu sedikit langon odo dainangon pangalualuan panukunan dihita pangiduan nami so nang gidole muna tu tuhat tanah martua di bata sayang gia ma dihamu saluhutna poparan ni dainangon saya opu prek dio saya dapat ma nata lului jupa nata jalah itu juluan narion asa tu sadana mahamuna poparan ni dainangon di pikiran nang aka dilas ni roha nang arsape asa napok ma aka pacarian aka natama tujulan nyarion marhabistaran marhabisuh mahamu asang giat marujung ngolu pina 2 tahun tetap mangolu anggo di parningotan ni aka situan natorop lumobi nang hita poparan puta si Raja Pasaribu songon ni damuna di sordo hitaro kami hita namarhamaranggi molo di habok ni roa sudedo poparan ni opui marhabok ni roa parborhak di inat taon aha masih ingotota nauli na dengkap binay ni inango podai hutonon si pasingo tangihonon alay ikon ulahonoton ahamay tonani inangot tuaw dohot amat tanahinang balitang mapagabi tumudalot situluan arimuna do gabi molohamutong masiparorowan mangoloy mahamotong dinauli mangihutod dinadinggan ang jupang naniluan dapot na sinalahan so sikop nungay kuiday sa sudi sayang giya ma Tuhan para sirohai manungguli akarohana sida asasaut terlaksana songonan nidok ni Tuhatay na madok iko pasangapom merunatoras asa martuaw idang ko pido madiaw tuaw ni nangon tu umur tangarong banyak pola siar sakonon nungay day mana be tabuni hagabioni marpahopu di anak marpahopu di boru alani tabuji matu hata nungaras rohanami ipai kamu sonari pasangapon na kotor di parborhak naon nang pemarsuhut bonot datutuba sehingga matuhan para sirohai na mangiring-iring kamu na
Mangiring-iring kita saluhuk na diulauta seganu pari asa dapot songon ayot na tutuban na madok tapak na do tazom narim nitahi do guguna imar tinangyakon nami jala ima pangiduan tuhamu na saluhuk na kaya lakon nami dohok buru nami nang akapahopube. Ini Siloraja sangat-sangat turut berduka cita di Parlau ni Omak Tuan. Jadi di puri nama Tuan saya marohamuna saya rohatta tuare yang roh madalani sidalanatta. Saya sehat mahamudi puri nama Tuan sule tir-tir pacarian. Imasi masatun nami turut berduka cita siap pinopar ni oppu sepudan Siloraja oliate. Hupatu pahami sian akadus ni rohanami saluhna boru bere nang ibe bere. Otik sesadia bayan non ulima rohamuna majaloi saluna asa dapat ando songon hatani nama tua asa sititi masih hopa golang pangarahuna otik sesadia pe na boy hupatul hasami ando tua lupa muna siak kita saluna pinaparnya putra asingarahani Tuhan sai godang marihamu pinasuna siduk poti maulate hatai hata tabat isom mahita tapak dinalaw paworkat dainang nalagu na burjuan masailas roha alam mo itapak jalanan ng doon nami akalay ot kapariban naing manian di pargugoy Tuhan yamu sondok konyak kahula-hulay nakin totong tapak songonon nang dipudi inong ta naong saur maduaw. Jadi mula tema ngasada hata betul sudah pindah pereputta boru bere Boban nami on si Raja Ida main na si Raja Ida pati napajung pinggar di kos Ataniari na hitsa sukur na girgir mangalapi si Boto unung-unung na girgir manangi-nangi doa kaburu taon asay pasatami buah-buah nami on biar mida Jehovah ido mula ni parbinotoan marmula do nauli sahak madadingkan dihamu pinopardi inakta na saruma tuaon soba mula asa marsoba kami tua mata debata anggia dapat nanti dua mula dapat junala amuna asa lihat ma parhorasan lihat ma gabeon dihita sadu na maranggi asa bae mazot musik nami si tortoran nami asa bahasa time bubon nami on di perjalanan Yesus dituruk Luhabor,
hatan dengan ni bola tio. Bedak ba godak kasatan ni. Las pasarang masih tio. Tan amang. Rajai hula-hula nabi takbir. Ingat ni, boros tidur ada dulu, ah, marai hawak kabur. digokon doho jauh muna hamu rajani pamuron nami nung ngabe sahat tabi marpuguni alaman dalan nami romat dapotok kamu patuduhon holong niroha nami marhiti adat bataki tarlumuwi madya kanat tulang muna aka huti ni inat tasori pada ima eme naulu marluddu dalan yakatang yang nami daya kamang boru na boru anggiat ya kapino parina boru nami nang sarum matuaon marluddu di hamu hajol maun marluddu di hamu nang akasinamot pasahaton ni amata dewata di pardalanan ni ngulumuna si ganupari songon hata ni na tua-tua asa emes tua menna parlinggoman ni si borok debatado atong na martua horas mahita sa luhutna di parorot matutu jadi songon imata ringot di akahuti-hutinan gawe itulah. Jadi kamu dong tubuhku narosian naga seribu si borong-borong ba udu tidak amang ma pasahak makahatan uli hadata dadinggan tu pinoparina borutan ang sarum maduaon laus hatahom man no bidang dia kaperhitian ni tangiang marhiti ulos herbang hula-hula muna secara khusus keluarga besar Opu Pre di Boru manggohi jojo muna ditongani alaman dipoguni alamanon namarapang namarjualon gawe amang gawe nunga toro maribur pinopar naborkon
so katakku nakin ala na burjudom marparaman na burkon dua mulaiku pas saidodo rau pas partu sibana jadi mana dia solo ni pakai keluarga ni ima akrib putu na boron ka baupo na kining na tulangmu ima boraspir dohonon nami matuhamuna pirma pokki bahul-bahul mapacalongan pirma to dimuna sai luju-luju ma akka pacamotan Hemat itu. tuh sapulonom kakak jadi humpat duski kami tu si solo pulonom kakai ulos si tolo rabu tapi itu nama somar hasohota dope sude pinopar ni anak pinopar ni boru jalah buat kami godangna 24 tangiang tu debata pasahaton nama pasu-pasuna digulmi ningolumuna yatung songonopya kala ito naboy terpatu pahami siak kami tulang mutapu bolon las marohamuna tapehon Gabi. ido Roma muse ibebere nami naunomi Akabaru nami. ido ando pehita manotor buabay non anani torok ni akapino parina boruta torok muse hita hula-hula na oh lo ano pehita mamita godang alani situasi Roma muse akay bebere nami naunom nai jadi songon mate jadi songon hatak ko nakaningan idon di akay bebere nami perhitian don simbol budaya asah toho ita halak batak alai simbol budaya pion nama kirim dohita diukat debata paduluan nasalang ini perlangitan pasahato pasu-pasu muna tuhamuna saluhutna taulo sema ayalan ditingki do mabay Bye. alanan non gudang dope hula-hula no si John ni marga habiahan boy bentok tasik kopiak ke hata pasu-pasuani ada dua naik termasuk ma Paupu Pangguaran, Jo. Paupu Pangguaran. Paupu Pangguaran. Paupu Pangguaran. Iyo. Sisa daja lo sudah oh. Dah sisa daja itu dulu los. Iyo. Oh lo ne ponai manonoi. Uduti amang boru mak. Uduti amang boru mak. Jadi gahir-gahiran si berak karata nami. Malulus tu bola suhuton. Tulang muna na beban, tulang rurubut na beban. Gabi. Sesuai konsep opak masyak kami ulos. Jadi hamu mama ngatur meneng na tuise erbak kono nami ulos boptima. Cian anak. Baik opat. Sada dua tolu sada naik. Oh ya pas. Yang apa bi opat? Nung ngasih kok beng dia tulang nami na bebani tabab murupe tulang hata inama tu parsau ni marga di kepasahaton nami dosa daulos Gabi. pasahak ma among Jadi dihitan orang barang. Gabi, ngaulati mak rasa nami. Oh, mang. jadi dah si todo perjongjong ni punguan ni tapu bolon Disuka-suka do mangihutton punguani nang pesipata borat pamatangna alani hatuan ni dagi. Jadi ditikyon kehilangan ma sada anggota ni punguani marhitei punguan menyatakan duka cita na sabagas-bagasnya
di parlaoni inang na taholong yon. Sungsoni anak kon ni inangon adong dosa da mangihuton puwani ima ama Joshua di dia ama Joshua ani haposonna. Jadi pangidon nami di paparan ni natutuon bamolong ngalaw hape inongton adong dohamu tading-tading na tong ma hargahok kamu pungon ni tulang muna. Jadi songon tangyang ni pungon ni tulang muna bahasa inggit ma sada rohamuna nakit dibagi hami adong dohamu onom boru onom bawa tabadope gudang akapahopu. Jadi molo segi teori molo si babainad do pas rohanami dang masalah siak kangani pas rohanami boy ma diator saluhna ibotona do akatidulon nai asanggiat sada rohamu di paporhot ni inong natutuona teh ima tangang ni punguan gawe tu rajai boru bere pu sadahata tu rajan yang gidoli nami silalahi sadahata dok tok nami notor mahami hula-hula margata pubolo doh terombongan saluhuna alai songon hata ni natua-tua asa siajurin na mula-mula siajur mula topa mula ni halak batak gabetar barita sa hatu Eropa baik damang godang mula-mula las paudo munang tu godang sopa. Mau lihat ya mak nama lo nami ditangi hotua tang yang nami majalo kapar tordion ninion pidupus ni tordinamion tua ka ari-ari neneng do asa baik damang majo godang sabe-sabe asa usap sebe hami pinopari na buru nami nong sarmajon ale marutu sama hita teh. Jadi balgaina tiang rumah balgadonang tiang nisopo nunggagabit sorma tua omak munaon di pasu-pasu di batama hamu pino parra salutna akan oposo asa sahat masolu sahat matubotian leleng mahita luhutna mangolu horas jalagabian songoni maracara siak kami hula-hula dohot rombongan margata pubolon
ngabebe hujalo hami amang boru si tio nai. Raja nami mau lihat mari pasak rohan nami tuamu. Asa kabir memak sadari na pura metok sanak kola. Di virme de tolong na betabuna. Si pacidak penaili memak sepaulak ko sa loja. Asa horas rombongan tulak tapubulon do tapulon susunak kaberena. Bedamang na partusi atau sobat pahami raja dahulu nami.
Jadi ati adong dobe. Mare-mare nang tangan nami di patupahamuna. Songon nedokko ni na tua-tua, ni huturin na daka-daka, akadede matong ebeng-ebeng. Ale rohamu marsopa, hud di patupahamu jari-jari nami mardongak kebeng. Mauli ate makamang boru, lai ito nami, anggia silopik gada. Jalo muna siya debata marhitya kagugo ni tangyang nami, tuaka tiki na nengro. Las di patupahamu jabar juhu tuhami. Dalam muna pasangapok kami rombongan ni hula-hula margata pubol. Ihu muse di patupahamu ima mual na tiyo. Ang iya matutu, tiyo dia kapakilalan, tiyo dia kapasamotan, tiyo parnida muna tuak katiki na nengro. Molutung lao pihamu pinopari na puro namin ang sarmatua tujulu. Dapotan akajapalan na lomak. Boloping lahamu turun tu jae. Dapotan mual na tiyo. Imatang yang nami. Dibaca loang nami ak kasipatupaw muna. Hata horon nami songon hata ni na tua-tua. Asa mardalam main na parbabo. Manopi-nopi siya robian. Nunga horas bihami majalo si jamaw ni tangan muna. Ditang yang nami. Di pasu-pasu di batama di hamu raja ni pamurun nami na mangalian. Jadi tak boleh isi kopi hami na marade. Kami songon na dokon ni na tua-tua. Asa huta si manido. Dolo nai uli ben pada taban. Pai damang godang si tio-tio. Las padomu nang tu godak kasahatan. Negara kami marajai, tulang kami siotak. Dari dikyon parjolo dohonon nami ima songon hatani si tua-tuai nama dok tapak na do razomna rimnetahi do gogona takas do hubere kami dihamu namar hamarangi tapak dohot hamu namar boru rimdo tahimu jala tapak do razom do nang haroromuna amang boru gabe di sialai martangi yang dohami tutuhata anggia ma di pasaut tuhata akadus niroha na pinatu hamunai tuakari na lauro marihut nauli marahut na denggan torop sofiga amang boru bohama baenon ala anak nitiki nama hita saunarion ba hami madok ikolas marohamu alai mangidu hami tuhamu gogo hamu ma mertangiang asa tuarin alauro gabi boy muse lam tabba bilangan nami manang dulunan nami maradopok kamu razani pamoron nami jadi nuain pe ba hataon ditabai amani ma opus salsa
Suak sungoninang dohot kana boronami. Suri mahamu na upadoy ami. Ditikyon marhite jauh-jauh muna. Mulai siyan nasugot ay jauh hamu hami. Jadi ditikyon muse di jauh hamu mahami muse manguduti jauh-jauh muna sinasugot. Jadi hamiro siya nakatulang mo, doho nakatulang mo. Pasahat akadalan ni pasu-pasu. Ditikyon tuhamu akkagaleng nami sa luhu na sudi, dohot akkapahoppo. Marhite ihari sariw na tuon ni ibotokko na maulibulungon. Tarpasahat kami, marhite tangyang nami, dalan niya kapaso-paso, tuhamu akapahopo nami sa luhod. Molohami mangido tuha kapahopo nami sa luhod. Go marohamu, las marohamu, molotong manarita pe, badammu, sayunang be manarita dohot tu partodyomu. Jadi songon nalaos, songon ulos, nalas tu daging dohot ulos nalas tu todi nalau si pasahaton nami tuhamu akka bere nami sahatu pahopu suak songonin ang dohot tu akka mangboru nami nuain gudang na 27 mak dalam pasahatot tu tahun jadi permusin nami asaho pasahat nami ba ulos na kajak ulos na nalas tuba kabere namyon doh boru namyon baik coba gudang ni asaho pasahat kami jo tuwa kabere namyon baik gudang na kembali ke tempat masing-masing. Molotuk songonipyon, nabuhay tarpasahat kami, tuhamu bere nami boru, ulos nalas, tudaging dohot ulos ni todi. Ba asimarohan Tuhan, sa ilam tugadyang nama kaumur, dihamu, olak nyoto karin ang mingihod, suak songoniman ang dohot dinami. Jadi molot songonipyon, ba las marohamu bere nami. Sinubuti mamin mau dati baing godang na bu sa pasahatan ni kembali ke tempat Papu Pangguaran. Jadi Romo Somuse akang bersuara mata. Akang bersuara mata. Ademai Tuhan. Holak kona mana tinggal. Siak kamu na dulu. Jadi lasro aku itu di perjongjong monon. Marhiti hasari matuan ni ang gimon. Molotuk songoni penawui terpatu pa idam las marohani bodokku songon nidok ni netu dak sudak pulung nak sebalia
dak sudah doho adat molo si benon ni akahami hula-hula pe sosadia. Ui terpatu pahami ulos ni daging doho ulos ni todi ba mangido amang boru lasma rohani badamu lasma rohani todi suak songoni manang doho tu berenami ita daho do piawa sehat molo suara ita daho ise mau oido tulak persihotang torido domo jadi Ata mi oba tu amang boru nami doho tu bere nami on. Bye Jo musina. Barang bye. Boy terpasahat tani ulos ni daging doho ulos ni todi tuhamu persinabul ni akka berekon gabi las maroha mamang boro gabi ba songon ni dok ni na dua titin natinopa golang-golang pangarahuna molotuk songoni penaboy terbaik kami akka tulangmu hula-hudam siya si hodang balas marohani hamang ako amang boro gabi jadi mau latih makara zanami baratita
Ima mulai duksahat kami tuingan ano namang baru takas do huwoto kami nasobado hamu marhula-hula dupak kami tarida do di pabainam muna. Yang bo sidohonon nami tu hamu asima rohani o putra dewata say manupahima di hamu anak dohot boru gabe dongamu muse anon saur matua. Dohonon nami songon idok ni si tua-tuai pungudo halak na hudul alay mangabedo halak na mardalan dung dipo dini na barut nami na marujung umuron ba sa jupa ma dihamu na niluluan jala dapot na jinalahan parmusin nami nunga nakita kas iberko jalang nga didaho sude akka nahulahan takas do iberko musina takas do musa iberko marata-hata jadi sonidok ni si dua-dua ima binuat tinahu ay tiyo binay ma tufanguhatan ba ma godak si tiyo-tiyo padomu ma do tuasahatan badamu ma bayan